Oh, 14. Tengah-tengah. 13-nya Brewok. Oh, ngarep buri berarti Pak. Iya. Di parkir ya. Kalau boleh tahu bocorannya piro nih Mas? 10.000. 10.000 untuk sepeda motor itu ya. Iya. Oke, dulur, akhirnya yang kita cari-cari ketemu di sini ya. Untuk lokasi ini sama Harjo Kuncaran yang utara itu sangat jauh ya. Masuk ke selatan juga masuk ke dalam ini ya. Dari Riswanda ini. Nah, ini penataannya sangat unik ini dulur ya. Nih. Wis ana kene kabeh iki. Aku karo lokasine aku Mas. Aku goleki ngono lek sak jam golek ya. Padha ae aku mau bengi-bengi mangkoan. Lah iku kan dikandani sapa? Hah? Kandani sapa? Kandhani wong-wong takon wong-wong. Bisa seru. Wes sing pinggir embong ngono bisa. Nah, ini dulu ya untuk penataan Riswanda, ini mode terbaru dari Riswanda lur. Nah, untuk iki piye iki penataane iki lur. Kita coba mendekat ya. Penataane turbo nih. Nah, turbo CLA. Ya, untuk turbonya di samping-samping dari CLA-nya dulu ya, terus untuk radiatornya ditaruh di atas itu. Ini penataan terbaru dari Riswanda ini dulur. Nah, seperti ini. Terus untuk lane area wisdomnya ada di depan 8. Di TikTok terus direkam mau malah belakang rene. Boleh kan di wadah Pak. Tenan wadah. Ono pada darat itu lho. Aku ruwe dik gini koncoku moto dik gini. Iya ta. Iya. Moto di blok ini manten kan. Takon panitia. Iya ngopi. Aku jadi di Swanda jadi. Lho nek ndi no? Ya ora percaya jariku HK kan di kono kan. Iya, aku. Kidul. Tak telepon terus. Dibae dik gini. Cara minggat mi asri Oh, wijane waduh. kono tengah-tengah. Yo. Iya. Iya. Lapo wajar karo. Golek kita gak mau met adek kono mang aku. Waduh tuh, dendi iki cutur lor kidul. Untuk penampakannya lur ya, line-nya yang di atas itu yang customan ada 8, masih memakai lumit juga ya dari Riswanda. Untuk lumitnya ada berapa itu? Ada 4 sepertinya lur ya. Nah, itu. Lumitnya ada 4. Untuk perlektingan kali ini masih memakai lighting Sopongiro dari Riswanda ya. Terus untuk beamnya ada 1, 2, 3, 4, ada 8 beam ya, ini. Dari Riswanda ini. Oke, sepertinya penyewa gitu. Samar. Bukan. Oke, Jadi ketuaan iki lho jeraganan lho. agak serius ya. Bang, Konsepnya nanti bagaimana ini? konsepnya piye? Wis acarane ae wis. Acarane ya apa iki? Ya apa carane, Bos? Ya wis gawe hiburane wong kampung. Kayak hiburan wong kampung ngono ya. Tingko Ana wong adon delok ya beneran. untuk cek sound di parkir apa enggak Pak ini? Parkir, Pak. Di parkir ya. Kalau boleh tahu bocorannya piro nih Mas? 10.000. 10.000 untuk sepeda motor itu ya. Iya. Terus Buru karo yang bingung ya. Ya aku ini presiden Bang Madura ini. Lek ngomong Madura yang kene muncul ya. bahasa Usman Jero. Wonten HTM apa mboten mangke? Mboten Mas, Mboten cuma parkir saja gitu ya. parkir saja. Kira parkiran. Parkirnya 10.000. Banget. Murah Pak, kayak asik-asikan nih. Positif. Murah banget iki. Parkir 10.000. Ki mangke cek sound nggih teng mriki napa teng pundi to, Pak? Napa nih? Cek sound. Nggih cek sane ta mriki. Nonton mriki. Kula kinten ten mergi ageng mriko. Mboten. Mboten. Nanti Mriki damel acara jam kampung. pinten ngen dalu. Dugi aman. Napa? Panitia Nggih, iku kodose kok jam 11-an lah. jam 11 pun harus selesai. Harus selesai gitu. Ki lokasine kok wadomen to, Pak? Napa tasik Tomo Darjo Kuncaran ngriki. Iya.
iki ten Ini pedukuhan. Oh, padukuhan ini. Kan kok tebemen. Mencelat kok adoh. Kok padha sing mubang-mubang kok mboten wonten di Karis Wanda. Sampai ngeluh to mriko mados ini. Perbatasan. Mbak Ago Tirto iki Ago Tirto. Akhirnya mantakon sapa? Takon wong ndek anu apa jenenge embong-embong niku. Takon wis mana ning ndi Iki ngono. jae ora sengaja pethuk ndek kono embong lho. Kono Sriwijaya. Men jero nek kulon. Kok mlebu ngulon. Sinoto maneh. Hah? Sinoto maneh. Iya. Yo. Notor iki. Waduh waduh. Hah? Oh sing Walor jan. 3 kilo lek kok teko bisa kembali. Oh, nah. ora sampe. 2 kiloan, kok kene 2 kiloan. Kiloan. Jadi nanti ke lapangannya malam apa siang, Pak, besok? Besok pagi ya jam 8. Jam 8 ya. Apa akeh cedhaken ngono Riz? Ya, katanya ada info battle tipis-tipis ngoten. Napa nggih niku? Sing ndek lapangan niki paling Mas, sing ndek mriki mboten. Oh, sing mriki mboten ya. Berarti pas mau setat aja gitu ya, Pak ya. Oh ya, untuk setatnya pakai karnaval jam pinten, Pak? Perkiraan jam piro iya. Paling jam 5-an paling. Jam 5. Ada berapa sound system Pak yang mengikuti acara karnaval Harja Kuncaran ini? Sekitar 33 paling 34. Wes, ki buyar Padang ya nih. Untuk Riswanda sendiri ke bagian nomor berapa ini? Nomor 14. Oh, 14. Tengah-tengah. 13-nya Brewok. Oh, ngarburi berarti Pak. Buri. Iya. Berarti dan anu berurutan sama Brewok. Urutan Ngarburi ya iring-iringan ya. burine blisat. Burine blisat. Burine apa ngerti? Blisat. Iya. Niki engke nonton dansere napa ceksone. Iya. Ono pentas iki sing pasang. Oh, wonten pentase. Iki sik ditoto iki. Toto kok enak pentas iki. Dancer lagi meriah banget lho. Ya. Dancernya mawon. Berapa dancernya, Pak? 5. Wes. Keren ya. Kalau boleh tahu siapa aja Pak dancernya? Aduh, iki asing kowe kan. Pal. Pun kersane pun enten apa-apa. Sing penting pun cemerep lah nih wonten Jenenge dansere. desere Pal, dudune Pal. Dansere sapa wae ya? Dansere. Densre Imo Apaan? Revita Nia Ramadhani Isma Baby Gomez Wes. karo Intan Pirang. Intan Pirang. Waduh. Berarti full nyeni nanti malam ini ya. Lontran-lontran iki. RT pinten iki, Pak? Mulyosari, Harjo Kuncaran RT 32. Sari harga kisaran RT 33. 32. Oh, 32. Lolos iki RT lolos iki. Ini untuk sound system apa paling terakhir Pak di sini? Apa masih ada di selatan itu? Enggak ada Mas untuk selatan. Jadi sudah terakhir ya di sini. Ya ono nok kono Mas. Sebelah. Jalan. Tapi sa RT ya. Ya saya RT. Terus ART ini. Iya, iya. Oke Pak, terima kasih untuk waktunya ya. Oke, Mas. Acaranya Semoga acara ini sukses selalu. Oke, dulur, seperti itu tadi info dari penyewa Riswanda ya, katanya ada dancernya, juga parkirnya sudah apa namanya diterangkan di sini, dulur ya. Nah, di spek onten Riswanda memakai apa namanya pasang bob yang enggak seperti biasanya, dulur, dari Riswanda ini. Ya. Oke, untuk dulur-dulur terima kasih sudah mengikuti terus di channel Canuri Dewi. Kita sambung di video berikutnya ya.